Kardom B News 7 Than Rang Nili Bapuram Senar Non Birtang Tonpen Arjuponik Tha Siloni Aroi Akung along Arnivang Inglong Keparu Pen Harlong Kiphur Hangjo Aphita Karbi Anglong Autonomous Council Atum Theglong Lea Sonsi Kachekrong Karbi Anglong along Ria Phan Lir Seng Sang Anglong Pu Kehop Ponke Inglong Arlok Pen Danglok Langroi Langjeng La Pen Thengpi Thengprang Ke Do Ajok Si Amen Jelong Ponlo Aso Ajok Karbi Anglong Arlo Kijui Ke Langji Aphan Halloween adim along pen sitame kelir seng sang anglong nang kelang jia phan nang humri rinti bomlo bonta lang ikthala bangso visual along ke thek long ateng pulote lir seng sang anglong mate lir seng sang anglong ke parulo munthi iktha B News 7 kelang aradatum Bangso visual lake manja central range ke parlo long nit along kedo Siloni Aroi Akung inglong Kaparusi Harlong Kiphur Hangjo Hanghai Anpinlo Bonta Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Atum Thekdun Longle Chekrong Der Lapen Manja Central Range Atum Sitame Karbi Anglong Autonomous Council Ason Thak Thekdun Longle Chekrong Der Anpinlo Lapen Siloni Aroi Akung along Harlong Kiphur Amen Pen Inglong Keparu Falkland Pahangjo Aphita Manja Central Range Atum Anu Kang Thong Dun Et Lapen Amek Chechardun Kavedet abangke Karbi Anglong Autonomous Council Forest Asai Kam Kibi abangke Inglong Arlok ke Rai Komji Kalisi Inglong Arlok ke Paru Apansi Kibi Chod Asonsi Nang Mandetlu Lapen Forest Asai ke Klem Atum Pen Kipu Ateng Pulote Bangso Arlong Kiphur Pen Inglong Arlok ke Paru Aphan Bang Pri Atum Permit do Bonta Apor Kilitang Mate Invilet Saide Pusi Pachini Pon Jongsi Parmidanta Invilet Mate Apor Kilitang Saide Pulote Koson Pensi Inglong Kaparu Longbomlo Lapen Ang Parta Langroi Pen Kilometer Isika Hello Pen Danglok Adung Araya Long Kachoboche Boma Hem Arit Kedu Lapen Saya Chuti Ki Along Le Along Abangke Harlong Kiphurji Aronamatsi Ave Kethe nai alam abangke bangso adim along non amat Harlong Kiphur atum abang phu lake ang thik tiso son kiling John Milig Raju Gupta Bida Teron Boron Be Asuk Gupta Basanti Singh Lapen APSLC claim bang phu Diuri Terang Kado Kave bang sirke atum si Harlong Purchong hu bomlo lapen manja ren sakhi atumta lapusi langdun prong bomlo lapen Harlong Kiphur bang sir ke bang bong pen permit kedo lake bang pli ansi dochor lake kedam tang there achiklo ang bong permit jud edlo permit jud det pen cheklo jon pli jon pho abangke permit avi pin pen si Harlong purpon bomlo Laso ang bong ke mang humeme alam abangke lapen permit kedo bang pli pen ang parke bang pho atum abangke konat aron pensi inglong ke paru lapen Harlong Kiphur dun long loklo mate forest asai ke claim atum pen kachithi ke doko ka jok tong langdun prong ma buta matha meme lapen ang parta Harlong Kiphur atum mining order sitame kave saide Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong Hang Kelang Chari Asai Kam Amatsi Aronre Pen Loksi ke claim pon pulote akaprek EM atum kelang pon asai kam aphan koson pensi kipudun haipo lasi lahai akrong along abang jasemet forest asai ke claim atum kelang pon jongsi lapuson ke pangkre dokok pulote Karbi Anglong Arlo Kilir Seng Sang Anglong Amen ke prai deji aphan abangke der delo B News 7 non birtang tonpen langponik tha